Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Syũngamĩte saa 3:30 sya wĩoo, masaa ma Avilika ya umĩlonĩ wa sua, masaa maĩlu ma kũmanyĩthya kĩla kyakĩtĩka mũthenya mũima, mũno mũno ĩlembeta yitũ ya Ũkamba. Woni waku ĩũlũ wa maũvoo maitũ nĩ kwĩsĩla 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi, ũyambĩĩa na ndeto TV, na nthĩnĩ wa mĩtandao itũ ya mĩkũmũkanĩlye, Twitter @MũtongoiTVKE, @Erastus Kĩthũku, na hashtag nĩ vilingi wa maũvoo. Nthĩnĩ wa Facebook, Mũtongoi TV, na nthĩnĩ wa YouTube, Mũtongoi TV Stock FM Official. Twambe kwona amwe katĩ wa ala tũmanengete ũito kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Mbunge ya Kitui nĩyavĩtũkĩthya maovisa anene 26 ala moolotetwe mĩvĩanĩ kĩvathũkany'o. MCA wa Matũngũlũ West Raphael Nzau kũweta nĩ ĩvinda ya atongoi kũthũkũma mwene nthĩ. Mũmanyĩw'a ũla ũnatongoetye wodinĩ ya Masongaleni KCPE ya mwaka mũvĩtu nũkosie fees wa kũthi sekondalĩ. Na ala meũvĩvya itheka sya silikalĩ kauntinĩ ya Masakũ kyũma kyoo kĩ mwakinĩ. Vilingi wa maũvoo. Kalivũ nĩ ũmanyĩthye nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, nake Teresia Mwende alyũla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Ndiũlilikany'a kana ũmũnthĩ nĩ wa kelĩ, matukũ nĩ 7, mwai wa kelĩ, mwaka wa 2023. Twambĩĩe, mũkũni wa mũtalĩsa mbungenĩ ya kaunti ya Masakũ, ũla nĩ MCA wa Matũngũlũ ya ũthũĩlonĩ wa sua, Raphael Nzau, nĩwasya kana nĩ ĩvinda ya atongoi kũthũkũma mwene nthĩ na kwĩanĩsya mawatho ala maathanie, na maema kwĩka ũu, meethĩwa mavĩtĩsya akũni ma kula. Aineena kavinda kala ekomanĩte na alimũ ma ECD kuma isionĩ kana kĩsionĩ kyake, Nzau ĩngĩ nĩwaweta kana silikalĩ ya Masakũ ungu wa ngavana Wavinya Ndeti nĩkũendeea ũkwata mbau kĩsomo, na mũno kũĩkĩĩthya kana syana masukulunĩ syĩ na lĩu. Boni Mũtĩsya nũkũtwambĩĩsya maũvoo maitũ. Kumana na mathĩna kauta ala maendee na kũmbĩla isio syĩ kĩvathũkany'o yĩvo kaunti ya Masakũ, na mũno thĩna wa nzaa na mũnyao, mũkũni wa mũtalĩsa nĩwaweta kana ngwatanĩo nĩyo ĩtonya ũmina mathĩna ala maendee na ũsukuma mwene nthĩ isionĩ kĩvathũkany'o. Na ĩngĩ kana ngavana wa kaunti ya Masakũ nũkũendeea na ũkwatĩanĩa na amemba onthe ma mbunge ya kaunti ya Masakũ kũsũngĩa mathĩna ala maendee na kũmbĩla mwene nthĩ. Kĩĩ aneenaa kavindanĩ kala wakũsĩĩa ĩseso ya kũnyaĩĩkĩsya masukulu nthĩnĩ wa ilasi sya nthĩ lĩu wa ũtethyo na ũla ũkwĩkwatĩw'a kũkwatĩĩa amanyĩw'a masukulunĩ. Chakula tumboni, masomo kichwani. Nĩtwathanie kana tũkanenganae lĩu wa syana sya ECDC, na ũmũnthĩ nĩtwoona dream ĩsu yeanĩa. Kwoou tũtũngĩte Ngai mũvea nũndũ wa kwĩthwa nũtwonethisye na amũnenga ũĩ ngavana witũ, Madam Wavinya Ndeti, kũtũmanthĩa lĩu. No ũmũnthĩ lĩu nĩwavika nginya kũu mashinani. Vai sukulu ya Matũngũlũ West Ward yĩna kĩlasi kya ECD, CCD kĩtanakwata sukulu, kĩtanakwata lĩu. Namwĩie kura yenyu nĩ ũvungũo wa maovisi. Kura ĩla wangũnĩie nĩyo naendie kwa ngavana, na yambingũĩa ovisi wa ngavana. Ithyonthe twĩ andũ ma Wiper. Ĩla twamwĩie kũnĩai Wiper wĩsa ĩthĩa tũkaneenanasya. Na nĩngwendeea na mũthithya nĩmwĩe ĩkalai o kyamanĩ kya Wiper. Na ũnyuvani w'onthe ũkwĩkwa, twĩke twĩsĩ twĩ ma Wiper. Vai mũndũ ũte mbaĩ yoo, ithyĩ twĩ Akamba, na twĩ ma mbaĩ ya Wiper. Kwoou nĩ asanti, na aa nĩ matunda ma kwĩtha mwatwĩthukĩĩsye na mwatwĩw'a. Twatonya kũkĩlya kyama kya Wiper, na kyatũnenga atongoi, kyatũnenga ngavana, kyatũnenga MP, kyatũnenga MCA, syonthe nĩkwĩtha nĩtweewie na twĩkale ungu wa mwavuli wa Wiper. na maũndũ maseo maieka kũka kũu kwitũ. Amwe ma alimũ ala mevikĩte sukulunĩ wa Ngũlũnĩ Township kwosa lĩu wa amanyĩw'a moo nĩmaelesya ta methĩĩtwe na ĩvinda yũmũ masukulunĩ kavindanĩ kala maendee na ũsomethya amanyĩw'a kũvika masukulunĩ mena nzaa mbingĩ na matena kyaũya. Alimũ aa mailasimĩka kũlika ngusunĩ kumya ilovia syoo kũĩkĩĩthya amanyĩw'a moo nĩeanĩe ĩla maendee na ũsoma. Mavinda maingĩ ĩla syana ite na lĩu sukulu, ithyĩ tũkomanaa na changamoto mbingĩ, nũndũ wĩthĩaa nyie ta mwalimũ kĩla ĩcontributĩte sukulu kya lunch ndyĩsa ũtũmĩa, nĩkwĩtha nditonya ũya kana kaa kayĩw'a nĩ nzaa. Na kavika sukulu, ona kayĩndaa katonya ũsoma, kavikaa kakamba ũtũnenga challenge sya kana, "Teacher, sijakula." So sometimes ona ĩnĩ nĩendaa ahead, ngakamanthĩa lĩu kuma soko ngalika ngusunĩ. MCA Raphael Nzau nĩwaendee na ũthingĩĩla kana no nginya amanyĩw'a ala me ilasi sya nthĩ makaendeea na ũkwatwa mbau nthĩnĩ wa masomo, kũĩkĩĩthya kana ĩvinda yũkĩte kwĩ na andũ ma kwĩkwatw'a nthĩnĩ wa masomo. Na ĩngĩ kana silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ nĩendee na ũkunĩkĩla kũla kwĩ na alimũ anini na kũla kũte na ilasi mbĩanĩu sya kũsomethya amanyĩw'a aya. Nĩtwaea ngewa ya development ya ECD ici kwĩ ilasis, alimũ ti eanu. No ngũsyoka ĩngĩ ovisinĩ wa gavana nĩmwĩe Matũngũlũ West Ward nĩkwenda alimũ na nĩkwenda ilasi, nũndũ we have less than five in the whole ward. Kwoou ũkatwongela ilasi, Madam Governor, syana ii isoma mũno na ũisaĩthya wĩ mũtw'ĩke. Nĩtwasya kana mazingatĩe kũnenga syana isu sya class kyu mwolooto wa masomo, nũndũ kana kaaĩsya masomo kilasinĩ kyu kya kwambĩĩa kya ECD, kaiketha na interest ya masomo ĩngĩ. Kwoou twĩmakũlya alimũ asu, na nĩtwakwatĩanĩa na twathuthany'a twasya twĩĩthwa twĩ andũ ma ngũa ilĩ ya kana nĩ mwalimũ na nĩ mũsyai. Kĩlasi kya ĩtheo vyũ kana kya ECD kĩla sukulu nĩkyo kyavikie na ũkwata lĩu ũyũ. Shule yangu inaitwa Nguluni Township. Tushaletewa mchele, tunafurahia. Na yu ve na vata mũnene wa ũkunĩkĩla ilasi ila ingĩ ite na lĩu, kwĩthĩwa mĩsyĩ mbingĩ ĩte na ũkwati na kũendeea na ũkũsĩwa nzaa mbingĩ isionĩ mbingĩ sya kaũntĩ ya Masakũ. Na nĩngĩ nũndũ wa kwĩthwa nĩtwĩsĩ ũndũ nzaa ĩtũũmĩte, no tũũsyoka mbungenĩ na ndithi nĩneene na gavana wakwa nĩmwĩe ekĩe o mũvango, etha ĩvatonyeka syana ii ingĩ nasyo ikakwata o lĩu, nũndũ wa kwĩthwa syonthe syumĩte ũndũ ũmwe. Lakini o vu vanaumie ũyũ, nũndũ twĩsĩ nĩwĩsĩ kwĩtya syĩndũ, nũkũyũtwĩtĩsya ũsu wa secondary, na tũivikĩa kũmaete wa syana ila sya upper classes, na tũivikĩa ũmaetee lĩu. Kwoou nĩw'o naneena nasya, kuma ũnĩ nĩtwĩsĩ enrollment yitũ nĩkwambata ĩũlũ. Na asyai ala me mĩsyĩ na ala twĩ namo vaa, endai mũtangaase in the community kana masukulu ĩmalika lĩu, mwana wĩ vu mũsyĩ eelete ũi sukulu nũndũ wa kwĩthĩwa nde na kaindo ka ũkua sukulu yu ĩna malĩu ma kũtosha, na twĩ na mũĩkĩĩo kana ĩtũendeea na kũetewe lĩu. Kuma Matũngũlũ kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Mbunge ya kaunti ya Kitui kwĩ ũmũnthĩ nĩyavĩtũkĩthya masyĩtwa 26 ma andũ ala manolotetwe nĩ Ngavana Julius Malombe kũtw'ĩka maovisaa anene kana CEOs nthĩnĩ wa mĩvĩa kĩvathũkany'o silikalĩnĩ ya kaunti ĩsu. Kavindanĩ kau, mbunge ĩĩ ĩngĩ nĩyavĩtũkĩthya ĩsyĩtwa ya ũla ũnolotetwe ta minista mũvĩanĩ wa kĩsomo nthĩnĩ wa kĩkalo kĩ mwanya na kĩla kyatongoew'e nĩ spika Mheshimiwa Kevin Kinengo. Yu Malombe eĩkwatiwa kũtongoesya kyathĩ kya kũĩthya kĩthitũ kya wĩa maminista vamwe na maovisaa anene ĩvinda yonthe kwambĩĩa mũthenyanĩ wa ũnĩ. Lina Mũsangi na ĩlivoti. Members, as many of that opinion say aye. And as many of the contrary opinion say nay. The ayes have it. Masyĩtwa ma maovisa aa manene 26 kwĩ soo nĩmavĩtũkĩthw'e nĩ mbunge ya kaunti ĩĩ ya Kitui nthĩnĩ wa kĩkalo kĩ mwanya, ĩsesa ĩla ĩtongoesw'e nĩwe spika wa mbunge ĩĩ Kevin Kinengo. Maovisa aa 26 mavĩtũkĩthw'e nĩ vamwe na ma mĩvĩa ĩna, ĩla maovisa amwe manathakĩtye ĩkoani kotinĩ matukũ 13 mweinĩ wa 12 mwakanĩ mũthelu, mamũsiĩa Ngavana Julius Makau Malombe kũmolota maovisa angĩ manene kwa kĩla mawetie kana mwoloto woo waĩ walany'onĩ wa permanent and pensionable. The nominee clearly exhibited an understanding of the roles of the chief officer. Number two, Mr. Makau Kimwele, the chief officer nominee to the Department of Finance, Revenue Management and Accounting, is academically and professionally qualified for the position. Approves the nomination of Mr. Michael Mutisya Kalii for appointment as Chief Officer, Land and Housing by His Excellency the Governor, Kitui County. Four, approves the nomination of Mr. Benjamin Kithea Chamia for appointment as Chief Officer, Roads and Public Works by His Excellency the Governor, Kitui County. Maovisa aa molotetwe nĩ ngavana ũthyũmũĩa wĩa Charity Kaluki Wangilu mwakanĩ wa 2017 na 2018. Nĩ kumana na kĩĩ vala ngavana Malombe mweinĩ mũthelu ũnawetie kana ona ĩtina wa maovisa aa kũvĩtũkĩthw'a nĩ mbunge, aketeela mũvaka ũtw'ĩo wa koti nĩ kenda maovisa aa ma mĩvĩa ĩĩ ĩna mambĩĩsye wĩa. One, the House approves the nomination of Mr. Peter Mwangangi for appointment as Chief Officer for the County Department of Culture, Gender and Social Services, subject to the nominee providing either a proof or providing either a proof of resignation, transfer or services to leave of absence as per the Public Services Commission Regulations of 2020. The committee also advises the governor to take note on the case filed in court restraining appointments of this nominee as per governor's letter dated 19 December 2022. Ona ũu wĩ o vo, mbunge ĩĩ ĩngĩ masaa ma kwakyanĩ nĩvĩtũkĩthisye ĩsyĩtwa ya minista mwolote mũvĩanĩ wa kĩsomo Mwandu Joyce Titus nthĩnĩ wa mũswada ũla ũthakiswe mbungenĩ ĩĩ nĩwe mũtongoi wa ala aingĩ na ĩngĩ MCA wa Miwani Harrison Maluki, vala ũkwatiwe mbau nĩ MCA wa ward ĩno Judith Wanza. Approves the nomination of Miss Joyce Titus for appointment as the County Executive Committee member for Education, Training and Skills Development by His Excellency the Governor, Kitui County. Also, the committee advises His Excellency that the Governor, Kitui County, Dr. Julius Makau Malombe, to receive confirmation from the nominee on a resignation from public service or leave of absence prior to appointing her to the docket nominated and approved to. Amwe ma maovisa aa manene na ala mamina kũvĩtũkĩthw'a nĩ vamwe na Aggrey Kinyalilika, Patrick Masila Mũnũve mũvĩanĩ wa ũkwati, Stephen Makau Mũsili ũtandĩthya, Breta Mwangangi kĩthĩo na mĩvaĩ, Kennedy Mũnyambũ imanyĩsyonĩ sya ũvundi, David Soi Masai mawĩthyũlũlũko, Nathan Kasamba Vungo kĩw'ũ, Michael Mũtĩsya Kalii itheka na waki, Pauline Kĩkele kĩsomo, Peter Ketonye Musya ũkui, o vamwe na maovisa angĩ. Ngũripoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Kitui nĩ Lina Mũsangi. Ĩseso ya amanyĩw'a ala maneekie kĩlasi kya nyanya kwĩyũnga na sukulu sya sekondalĩ yĩlika mũthenyanĩ wa kelĩ ũmũnthĩ. Ndoto ya mũmanyĩw'a wa mwĩĩtu ũla ũneekĩte nesa mũtianinĩ wa KCPE mwaka mũvĩtu kuma wodinĩ ya Masongaleni, Kibwezi East, kauntinĩ ya Makueni, ena makisi 384 na kwĩtwa sukulunĩ wa Muthale Girls, Caroline Ngina Muia, ĩendee na kũsũa kĩthiminĩ ĩtina wake kũkosa mbesa sya kwĩyũmbanĩsya kũthi sukulu, na o ta ũu fees wa sukulu. Caroline ena mũinae matiiwe mokonĩ ma ũmae woo myaka 3 mĩvĩtu na kũvikĩĩa kũmina kĩlasi kya nyanya sukulunĩ wa mũsingi wa Ũlĩlĩnzĩ ũla wĩ ku Masongaleni. Ndoto yake ya kũtw'ĩka neurosurgeon yu yĩ mũisyonĩ wa kũema kwĩanĩa ĩtina wa kũthyũũka maovisi kauta ena ũmae maimantha ũtethyo, ĩndĩ kũvikĩĩa oyu nzika yosyo ĩinesa kũsyaa matunda. Kennedy Mũlinge na kĩĩo kya Caroline. Ayĩkalĩla mũtiani wake wa kũmina kĩlasi kya nyanya wa KCPE kuma matukũ 28 kũvikĩa matukũ 30 ma mwei wa 11 mwaka mũvĩtu wa 2022, Caroline Ngina Muia aĩ na ndoto ya kwĩka nesa na kwĩyũnga na sukulu wa sekondalĩ nĩ kana kũendeea kũĩmĩa ndoto yake ya kũtw'ĩka neurosurgeon. Ĩndĩ ĩtina wa kũkwata marks 383 atongoetye wodinĩ ya Masongaleni kwa ũvande wa eĩtu na kwĩtwa sukulunĩ wa sekondalĩ wa eĩtu wa Muthale Girls, vala eele kwĩtha alikile mũthenyanĩ wa kwambĩlĩlya wayo, Caroline ena ũmae wake na mũtũi wake wa vakuvĩ maendee kũthyũũka maovisinĩ kĩvathũkany'o kũmantha ũtethyo wa ũndũ Caroline ũtonya kũsoma. Ovisinĩ ũũ wa Deputy County Commissioner wa sub-county ya Kibwezi now'o wĩ wĩkwatyo wamo wa mwiso wa kũkwata ũtethyo. Ĩtina wa kũmantha scholarship kuma kũla kwĩ vengi kauta vamwe na silikalĩ ya kaunti ya Makueni vate ngũ ũtethyo, ĩndĩ ona vo vaa makosa wĩkwa. Kana nakwete marks 384, na ĩko natongoetye Masongaleni ward keka mũndũ mũka. kana kala kanekĩte nesa. Yu kwoou nĩnĩkyalipĩte maũndũnĩ onthe, Ngai kyawĩkĩte kĩla kĩndũ kyonthe. Ĩĩ kĩkwĩtwa elimu ndĩneevanĩkĩwa. Kwoou ndiũkũlasya, teka ĩvatonyeka, nĩ ndaĩa ya silikalĩ, na sana sana aka ta Rose Mũseo, maisye ũndũ matonya ũsũvĩa kana kao. Ũmae wa Caroline kwa ĩsyĩtwa Anthony Mũtũnga, ũla watiiwe mwĩĩtu ũũ myaka 3 mũvĩtu nĩ inyia wake, ena mũinae aitiwa kũvoya ũtethyo. Vala ũkũtũelesya ona kũsomethya mwĩĩtu ũũ kĩsomo kya mũsingi sukulunĩ wa Ũlĩlĩnzĩ Primary, ũla wĩ wodinĩ ĩĩ ya Masongaleni ta kũnaĩ na thĩna. Vala ũnalasimĩkie kũtetheew'a nĩ ũmwe wa alimũ sukulunĩ ũũ kũsomethya mwĩĩtu ũũ Caroline. Naeteiwe nĩ inyia wake twĩ twĩlĩ kuma myaka 3 mĩvĩtu. Na nyie nathĩnany'a atũ, nathĩnany'a atũ, nathĩnany'a atũ. O na kala nakwata ndisomethya onako. Yu na ke term 3, ke Ũlĩlĩnzĩ, mwalimũ akosa. We mwene akambosya, ĩkwona performance kayĩka nesa. Yu kwoou, nĩkũlya silikalĩ, sana sana mũndũ mũka, maisany'a ako. Kĩla ĩvinda Caroline alilikana ndoto yake ya kũendeea na kĩsomo kũtethya mũsyĩ wake na kĩsio kyake kwa jumla, metho mayoneka kusũa methoi. Atongoi kĩvathũkany'o na andũ ma ngoo sya ũlũu mayendeka kũlikĩla katĩ na kũtetheesya ĩtalũ yĩĩ ĩtanamba kũsama vyũ na ndata ya mwĩĩtu ũũ ĩtanamba kũsimĩĩa vyũ. Tulikuwa na shida mingi nyumbani kwa sababu mama alituleta tukae na babu, akaenda zake, hadi hatujaongea na yeye, hatupigiagi simu, tunakaga tu na babu na sistangu mdogo. Nataka kusoma ndio ili nikuwe neurosurgeon, nisaidie babu yangu na community nzima, ndo nitimize ndoto zangu. Geoffrey Mũtukũ, mũtũi wa mũsyĩ ũũ, ayumya wĩtano o ta ũũ. Aa na atũi makwa, nĩnĩthĩĩte ndyona ve o na thĩna mũno, na asa asa ta ũũ mwana ũndũ ũvĩtĩte, kwa atongoi nĩngwonaa ve vata. Ĩno ti ndoto twaĩle ũlekya. Kwoou nĩngwasya, etha nĩvatonyeka atongoi maitũ moseleele maumĩlye ndoto ya kana kaa. Ĩseso ya mbee wa amanyĩw'a milioni 1.2 ala maneekie kĩlasi kya nyanya kwĩyĩũnga na sukulu sya sekondalĩ yalika mũthanĩ wa kelĩ wa kelĩ ũũ, vala ĩseso yĩĩ yendanĩte na ĩla mbee wa amanyĩw'a angĩ milioni 1.2 ala maneekie kĩlasi kya grade 6 kũendeea kwĩyĩũnga na sukulu sya junior secondary, ĩseso ĩla ĩnambĩĩsye wa kwambĩlĩlya wa kyumwa kĩvĩtu. Ken Mũlinge, Mũtongoi TV kuma Kibwezi, kauntinĩ ya Makueni. Na ĩndĩ nĩ ngewa ya kyeva mũno kwona mũmanyĩw'a ta ũsu ũnasomie na vitii, eeka nesa, na yu syana ingĩ syĩlika form 1, we ndesĩ mbee na ĩtina, kana ndesĩ mũthya wake nĩ wĩva. Na nĩkwatya atongoi ngalĩkonĩ ĩsu, ndyĩsĩ mbesa sya CDF kana sya bursary inengawa amanyĩw'a ma mũthemba wĩva. Nĩkwatya mbesa isu syaĩle syĩtethya amanyĩw'a ta ũyũ. Yu atongoi ma Makueni, mũyumbe wa kĩlio mbunge kĩu kya Kibwezi East, nĩkwatya kĩo kĩu nĩkĩũkũvikĩa, na atongoi onthe vamwe na andũ ma ngoo ya ũlau, ti nginya atongoi ma kĩũteti maema ũtetheesya ala angĩ me na ũtonyi mavikĩe na kũtetheesya ndoto ta ithi syĩkavikĩe na kwaa mana. Twĩ o kĩsomonĩ nĩ kana asyai kauntinĩ ya Mombasa nĩmateta ĩũlũ wa ĩtambya ya sukulu imwe sya silikalĩ kũmetya ilovia kwa nzĩa itaĩlĩte vate na ũnengani wa lisiti, kĩndũ kĩla mekweta ta ũlũsani. Maineena me mũamba na ikundi ya kũtetea haki sya mwene nthĩ ya Haki Africa, kavindanĩ kala mavika ovisinĩ wa director wa kĩsomo kauntinĩ ĩsu, Peter Magiri, nĩmakũlya silikalĩ kwĩsĩla mũvĩanĩ wa kĩsomo kwĩka ũkunĩkĩli wa syĩko sya mũthemba ũũ, vala ĩngĩ meenda syĩko sya amanyĩw'a kwĩka naĩ nthĩnĩ wa mĩtiani kauntinĩ ĩsu ikunĩkĩlwe. Angelina Mose nũkũtũelesya. Maineenea nza wa ovisi wa director wa kĩsomo kauntinĩ ĩĩ ya Mombasa, asyai aa nĩmatũla mũtĩ ĩtambya ya masukulu amwe na ala makũelesya kana methĩĩtwe mayĩtya asyai ilovia ila ite sya ndivi ya sukulu kana fees kwa nzĩa itakũeleeka, ũndũ ũla makũelesya kana nĩ ũlũsani nĩkwĩthĩwa ĩtina wa kũĩva ilovia ii maikũnengwa receipts. Mbali na kuwa wazazi wanaambiwa watoe malipo ambayo sio halali, hakuna receipt yoyote wanapewa. Mzazi anaambiwa hakuna kulipa na M-Pesa. Payments ni lazima iwe ni cash. Na kama unalazimisha unataka kulipa na M-Pesa, chukua mtoto wako uende naye nyumbani. Hii ni haramu, huu ni uhalifu, huu ni ufisadi. Sisi ni lazima tuwe watu ambao tunajenga nchi, sio wenye kuvunja nchi. Kwale County High School wanauliza for commitment fee ya 7,000 Kenya shilling ambayo inafaa ilipwe cash, na pia tuko na moja hapa ya Mvita Boys Secondary School of which wamelist katika requirements zao, na katika hiyo list yake hapo chini wameweka tu shilingi 3,000 ambazo hazijaelezewa ni za nini, na pia katika fee structure wameweza kuongeza shilingi 2,000 ambayo pia haielezewi ni ya nini. Sasa wazazi wanaumia. Na leo hii nazungumza na uchungu kama mzazi na kama mwanajamii, maana tunapata watoto wetu wengi wameanza kuregeshwa shuleni a week after open, 2 weeks after opening schools, wanafunzi wameanza kuregeshwa shuleni, ilhali minister mwenyewe amesema watoto waruhusiwe kufanya nini? Kusoma. Sisi kama jamii tumebaki katika upande gani? Tumebaki katika njia panda. Nĩmenda mũvĩa wa kĩsomo kauntinĩ ĩĩ kwĩka ũkunĩkĩli wa syĩko sya mũthemba ũũ kũsiĩĩa asyai kũendeea kũvenwa mbesa kavindanĩ kaa ngalama ya mĩkalĩle yĩ ĩũlũ mũno. Maana tunajua hali ya uchumi saa hii imepanda, wazazi wote hawawezi afford shule zote, na watoto wametoka katika different background. The best thing is at least make these children feel that they're in a comfortable and safe space at all. Saa hizi tumeona shule nyingi zimeitisha pesa extra za tuitions, na pesa hizi extra za tuitions zinasemekana zisilipwe kwa simu, zisilipwe kwa njia yoyote, zipelekwe cash. We have example of schools ambao wameandika tena katika requirement yao ya kwamba it is this amount of money for every term. Unaambia mzazi alipe 10,000, then kwa fee structure umeongeza 2,000, and you are not explaining to this parent ama usemi ni za nini. We are calling out all these schools, head teachers and principals to come out clean and give the clear fee structure that they want to be paid to school and should only be in accounts ama should only have a receipt and a genuine receipt for the school, with a school logo and a school stamp. Kwa hiyo tunashangaa iweje shule mbalimbali walimu, especially head teachers, wanacharge wazazi between 8,000 to 10,000. Hali ya uchumi ya Kenya tayari imezorota, ni mbaya. Ikiwa mzazi hatoruhusiwa kuleta mwanafunzi wake katika shule bila kutoa pesa 8,000, 9,000 ama 10,000, mtoto wake hatoruhusiwa. Hii ni kinyume ya katiba, hii ni kinyume na maelekezo ya Wizara ya Elimu. Kavindanĩ kau nĩmalalamĩkie ĩtambya ya alimũ anene na ala methĩĩtwe mayongela masaa ma kĩsomo kana tuition, na ĩla ndĩvi yoo makũelesya kana yĩ ĩũlũ mũno. We have extra classes ambazo they are being charged 500 per month. Mzazi ukimpeleka mtoto wako shule unaambiwa you pay 1,500 for 3 months ili mtoto wako baada ya ule muda ambao serikali umeweka ya masomo anaenda extra classes. Wizara haingetoa maelezo kama haya ila walijua kwamba masomo na syllabus zaweza kutoshea kuanzia saa 2 mpaka saa 10. Hatutokubaliana kuongezewa muda wa kuanza na kuongezewa muda wa kumaliza. Nĩmenda silikalĩ kwĩsĩla mũvĩa wa kĩsomo kwosea matambya alimũ ala mambĩĩsye kũlũngya syana masukulunĩ na ila itaĩvĩte fees, ũndũ ũla makũelesya kana nĩ ũvathũkany'o na mĩao, nĩkwĩthĩwa silikalĩ nĩyakũnie mũũngũ alimũ kũlũngya syana masukulunĩ. Kavindanĩ kau nĩmaumya wĩtano kwĩ Mũsumbĩ William Ruto kumya mwamũlo wa ũkunĩkĩli kũtwaĩĩsw'a nĩ kumana na maũsũngĩo mathũku ma mĩtiani kauntinĩ ya Mombasa na Kĩsũanĩ, vala makũelesya kana syĩko ii syothothetwe vanene nĩ syĩko sya mũthemba ũũ. Across the county, the Old Town Residents Association is appealing to the president to demand or to request that the national results, both of Mombasa and the Coast County, to be cleared as a disaster. The poor performance this year or last year is as a result of such corruptions at the school level. Na over and above that, tunafikiria, tumefanya uchunguzi, one of the issues or many issues are interrelated. The poor performance by the students in Mombasa County is as a result of the national government policy of 100% transition, which is not reflected in the infrastructure of the schools. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Mũnini wa County Commissioner sub-county-nĩ ya Mwingi ya Katĩ kauntinĩ ya Kitui, Catherine Njoroge, nĩwakũlya aĩmi ma maembe kwĩyumĩlya na kũendeea kũthoosya maembe kwĩ kĩkundi kya Mwingi Horticultural Farmers Cooperative. Kĩkundi kĩĩ kĩthĩĩtwe kĩinyaasya maembe kũseũvya mango flakes nzikayonĩ sya kũmongela ngalato na kwaĩlya mĩkalĩle ya mũĩmi. Lina Mũsangi nũkũtũelesya. Nĩ Kwĩanana na kameme kaa ka mavisa ka mũtongoi, mũnini ũũ wa County Commissioner sub-county-inĩ ya Mwingi ya Katĩ, Catherine Njoroge, nĩwamakũlya aĩmi ma maembe kwĩyumĩlya na kũendeea kũthoosya maembe moo kwĩ kĩkundi kya Mwingi Horticultural Farmers Cooperative, na kĩla kĩthĩĩtwe kĩkwĩkonĩa na kũnyasya maembe kwa kũtũmĩa sua nĩ kenda kũseũvya mango flakes kana tũmũtũ twa maembe nzikayonĩ sya kwongela ngalato kwĩ maembe aa, o vamwe na kwaĩlya mĩkalĩle ya mũĩmi. Tumefurahi kuona wakulima wamejiunga kwa cooperative society ambayo inaitwa Mwingi Horticultural Cooperative Society, na wana market maembe ambayo inafanywa value addition. So tumefurahi sana kwa sababu wameanza kutengeneza mango flakes. Wale ambao wanaleta product hapa waongeze capacity yao, ndio tupate ajira kwa vijana wetu. Catherine aneena kĩĩ kavindanĩ kala ĩtambũkĩte nthĩnĩ wa cooperative ĩĩ na ĩla ĩ kĩsionĩ kya Kalisasi, Mwingi ya Katĩ. O ta ũu nĩwaweta kana silikalĩ nene nĩkwĩthĩwa yũnyaĩĩkĩsya aĩmi aa mbolea kĩthitonĩ kya kũĩkĩĩthya kana ũĩmi ũũ nĩwakwatwa mbau. Tuhakikishe kwamba hawa wakulima wamepata subsidized fertilizer from the national government, ndio waongeze idadi yao, ile idadi ya matunda ambao wanaleta hapa. Na katika wakiongeza idadi, wataongeza ajira kwa wale ambao, kwa sababu currently kuna wale watu ambao wanapata kazi hapa, na tunatarajia wakiongezea idadi ya ile matunda ambao wanaleta hapa, itakuwa manufaa zaidi ya wale ambao hawana kazi. Nake Sub-County Administrator wa Mwingi ya Katĩ, Geoffrey Musili, nĩwaumbũla kana aĩmi aa nĩmekwĩthĩwa makũkonw'a na maũvundĩsyo, o vamwe na kũmamanthĩa soko wa maembe aa manyasye. Ma county government, tutaungana na other stakeholders, tuone vile tunaweza saidia, especially in trainings kwa wakulima na wale wafanyikazi wa hapa, so that at least we get good quality of the product that are coming from here, na trainings za wakulima pia. Tumeongeza kiwango cha kuzalisha maembe. Tutapia ungana na wao kwa kipindi cha marketing so that the product are out in the market. Temi Mutia nĩ mũtaalamu wa kwongela ngalato kauntinĩ ĩĩ, na vala wamenda serikali ĩlikĩle na kũtetheesya aĩmi aa kwa kũmamanthĩa masoko ma tũmũtũ tũũ twa maembe. Kwa hivyo, badala ya kutengeneza juice, tunatengeneza flakes, na tuko na cooperative 11 kwa county, na hizo cooperative zote zinafanya kazi kama hii. Our Excellency the President na timu yake, both the national government and the county government, we want support which is focused, which is issue driven, which is getting our products from here to Nairobi, to markets regionally, to markets internationally. And there is no better product than what we are selling here, which we can give the people, the rest of Kenya. Flakes, the snacking industry now imeanza kukua. Watu wengi wanataka kukula snacks, sio kutoka kwa sukari, sio kutoka kwa vitu zingine ambazo zi organic. Hii maembe ni organic. Mwene kĩvĩla wa cooperative ĩĩ nake nĩwaweta kana nĩmethĩĩtwe na ũnyivu wa mashini sya kũnyasya maembe aa kana dryers. Ĩngĩ aweta serikali ya kaunti ĩĩ ĩkamatethya kwongelanga dryers ii, ũthũkũmi ũũ no waĩlange. Tuko na wafanyikazi over 50 wale tumetrain, ingawa saa ingine sababu ya uchache ya dryer hawaingii wote kazini, lakini tukipata dryers nyingi na still wako wengi wanarika sababu kazi hakuna. Ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma Kalisasi, Mwingi ya Katĩ, kauntinĩ ya Kitui, nĩ Lina Mũsangi. Nĩ masaa ma kwamba kũsemba ũthyũmũonĩ o ndatĩka nini na ngũsyokethya na maũvoo mbeange, ĩndĩ ndendete ũthyũmũonĩ nesoma maũtũmani elĩ oka. Ũno asya atĩ, Nzomo watinda ata? Natinda nesa. Mwea Mũtongoi TV ĩkwetye sawasawa. Kĩla kona no ũng'ei mwingĩ wa indo, matuka na ilavu kũtũlwa. So twenda ũseseei mbete ya Mwea ĩla nzokolo kana Baba Jemo nĩkwatya maovisa ma ũseseei nĩmekua kĩo kyenyu na maivikĩa na kũmũtethya. Na ũtũmani ũngĩ ũmwe nĩ wa mũtongoi Pato yasya pamoja, kama kahawa, kahawa sukari, kĩthũku kũũ maisha aamwa asila vena thĩna, myaka 5 ĩkathela ĩndĩ. Ũsu nĩ woni wake mũtongoi Pato. Tũkathi vaasa, maũvoo mbeange nĩmokĩte. Mũsyaĩĩsya witũ wa Mũtongoi TV, ngũthokye nthĩnĩ wa kĩlungu kya ũsili. Tene, kũthi kotinĩ weethaa kwĩ thĩna mũno. Waĩ waĩle ũtũmĩa wakili nĩ kenda wĩthĩe nĩwavika kotinĩ. Lakini ũmũnthĩ, ona mwene nthĩ wa kawaida nũtonya kũkĩla na aketwaa kotinĩ. Rights sya mawĩthyũlũlũko, environmental rights. Rights ii nĩ ta syĩva? Nĩ rights mbingĩ. Kĩndũ kĩla kyonthe kĩkwĩthyũlũlũkĩte kya nthĩ nĩ kĩndũ kĩseo, na kĩ katika ila standard syĩtĩkĩlanĩte katika kĩndunia. Katiba ka 2010, 2011, nako kailyĩ ata wasyaanĩsya na kala ka vu mbeenĩ? Ĩla nthĩ ya Kenya yoosie ũsumbĩ, yoosie ũsumbĩ na katiba kaendete kakaneenanĩw'a kũũya Ũingereza. Serikali nĩ nthũku, serikali ndĩatĩĩaa. Serikali ndĩkũtũvinyĩĩa. Nayo katiba, mwĩao wa katiba waĩtye kana serikali nĩwe nakwa. Nithyĩ tũseũvĩtye silikalĩ. Nithyĩ tũseũvĩtye silikalĩ. Na ala me ũtongoinĩ we silikalĩ, nithyĩ tũsakũĩte. Nithyĩ tũsakũĩte. Mũndũ mwene nthĩ wa vaa ya nthĩ no aete mjadala akasya kana mwĩao ũũya nithyĩ taseũvisye. Mũvĩa wa mbunge nĩmo maseũvasya mĩao. Kweli kĩsomo nĩ ũvungũo wa maisha maseo ma ũnĩ, na kũve vangĩ ũtonya kwĩkĩwa ũvungũo ũũ ngusunĩ eka vaa Embu College. Embu College yĩ Embu vala ve na mawĩthyũlũlũko maseo na kwongela nzeve nzeo kuma kĩĩmanĩ kya Mount Kenya. Ũkethĩa wĩ kĩlasinĩ ũutĩte kũuta vate kwombosya. Embu College nĩ ũndũ ũmwe na mũsyĩ o na ũte mũsyĩ. Twĩ na ũtũĩka wa myaka mbee wa 25 nthĩnĩ wa kũvundĩsya makosi kĩvathũkany'o, na vala tũminĩte na kũvĩvĩthya amanyĩw'a mbee wa 5,000. Nĩtũsomethasya makosi kĩvathũkany'o, kwa ngelekany'o, engineering, business and accounting, hospitality, ICT, hairdressing and beauty, school of driving, na ingĩ mbingĩ. Soma naitũ na ndũkelila. Wosani wa mwai wa mbee nĩũendee. Ndũketĩkĩle andũ maisae matunda ma kĩsomo me oka. Ĩyĩandĩkĩthye naitũ ũunĩke. Kwa maũvoo mbeange, tũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0721152709, kana ũthokee mũtandao witũ ũla nĩ www.embucollege.ac.ke. Embu College, skills to go places. Dial *811*462# to get Psalms 23 verse 4 as your Skiza tune. Psalms chapter 23 verse 4. Though I go through the valleys of the shadow of death, I will fear no evil. For you are with me, your rod and your support is sufficient for me. You make ready a table for me in front of my haters. You put oil in my head, my cup is overflowing. Amen. Dial *811*462# to get Psalms 23 verse 4 as your Skiza tune. The demand for medical and healthcare professionals is on the rise. At the Imperial College of Medical and Health Sciences Thika, we give the best to our students. If your career choice is in the medical and health sciences profession, we are your college of choice. Admissions for nursing and other medical courses for March 2023 intake is ongoing. Welcome to Imperial College. Imperial College of Medical and Health Sciences, committed to professional excellence. Kalivũ nĩendee na kũmanyĩthya ĩtina wa mbanga ya mwaki kwĩtĩka kĩthekanĩ kya Katunga kauntinĩ ya Masakũ mũthenyanĩ wa ĩyoo, na maovisa ma kũthĩnĩkĩa mĩtitũ na ene nthĩ kũtetheanĩsya kũvosya mwaki ũsu. Yu ovisa mũnene wa maũndũ ma mĩtitũ kauntinĩ ya Masakũ, Mwandu Milka Mũtũa, nĩwaumya ũkany'o kwĩ ene nthĩ ala meũkwatya mwaki itheka ila ithengeanĩe na mũtitũ ũũ, na ĩngĩ nĩmekwosewa matambya mai ma kĩ-mĩao vala myaki ĩĩ ĩkũwetekana ta ĩkũkwatw'a nĩ atandĩthya ma makaa. Boni Mũtĩsya na ĩlivoti kwa wĩthĩano. Myaki mingĩ nĩendee na ũkũsa isionĩ kĩvathũkany'o sya kaũntĩ ya Masakũ na kũvutha mĩtitũ kĩvathũkany'o, na kwĩanana na ovisa mũnene ũla ũngamĩte maũndũ ma itheka kĩĩmanĩ kya Iveti, Milka Mũtũa, nĩ kana nĩkwĩthĩwa ene nthĩ mate metho ĩla meũvĩvya mavuti na kĩkũvikĩa na ũnyaĩĩkya mwaki ithekanĩ ithi. Twĩ ĩyoo, ĩ ya wĩoo nĩtwĩkĩiwe na mbanga ya mwaki kĩthekanĩ kya Iveti, ngalĩko ya kũya kwelekea Lita. Nĩvethĩiwe na mwaki umie katika mũũnda wa mũtũi wa forest, ĩla methĩiwe maitema ũvĩtĩvu kwoo na kũvĩvya o mavuti, na wakĩla forest, na wavĩvya o kĩsio kĩnene. Na tweethĩwa twamanya ũvoo wa ũũ mwaki, nĩtũvikie vo, twatetheanĩsya vamwe na community, na twavikĩa kũvosya ũũ mwaki. Wĩw'asyo mũnene nĩwaweta ĩngĩ kana maovisa ma kũthĩnĩkĩa maũndũ ma mbanga nĩmo methĩiwe maitetheanĩsya nthĩnĩ wa ũvosya mwaki na kũsiĩĩa wasyo mũnene kũendeea na kumĩlanga kumana na mwaki ũla ũendee na ũvutha kĩtheka kĩĩ. Twĩtũnga mũvea nũndũ wa ene nthĩ kwĩyumĩlya, nĩkwĩthĩwa kethĩwa maineyumĩlya ũũ mwaki wĩoo mũnene, ĩndĩ nĩtũvikĩie kũũvosya vamwe na committee kana Community Forest Association na ene nthĩ ala angĩ. O mũvea ĩngĩ kwa maovisi ma administration vamwe na National Police o na County Government of Machakos, nĩkwĩthĩwa nĩmeyumĩtye o na kwasya kana nĩmekũete fire extinguisher kana tũvikĩe ũvosya mwaki ũsu. Yu nĩwamendaa ene nthĩ ala matwaanĩe na mĩtitũ kĩvathũkany'o kaũndĩnĩ ya Masakũ kavindanĩ kala meũvutha kana kũvĩvya mavuti mĩũndanĩ yoo methĩwa maikũna livoti kwĩ mũvea wa kũthĩnĩkĩa mĩtitũ kana maovisa ma silikalĩ kũĩkĩĩthya kana nasũvĩku na myaki ndĩnavikĩa na ũtonyeleela ithekanĩ. Kĩla tũtonya ũkũlya ta mũvea wa Kenya Forest Service nĩ kana ene nthĩ ala tũtũanĩe vamwe nao forest, ĩvindanĩ yĩĩ nĩ kũmũ na nĩ kũvyũ mũno. Mavuti nĩ momũ na nĩmeũkwata mwaki kwa mĩtũkĩ. Kethĩwa mũndũ nũkwĩthĩwa na vata wa ũvĩvya kĩndũ mũũndanĩ kwake, avikĩe ũtũtavya, kana tũvikĩe kwĩthĩa tũtonya kwĩka controlled burning, kana mwaki ũtonya ũsiĩĩka. Kĩĩ aweta kĩitetheesya vanene kũsiĩĩa malĩ ya mwene nthĩ ĩla ithekanĩ ĩkũvikĩa na ũvuthwa na kũtia mwene nthĩ thĩnanĩ, na mũno mũno yĩkũendeea na ũkũsĩ wa ũalyũku wa nzeve na mũnyao mwingĩ isionĩ mbingĩ yĩvo kaũntĩ ya Masakũ. Akakũndĩa chief report, na vamwe na chief na atongoi ala angĩ me kĩsionĩ, tũvikĩe kũmanya nĩ kana tũvikĩe ũtetheanĩsya mwaki ũikavikĩe ũkwata na ũikavikĩe ũvikĩe ũtethya kwananga kĩtheka. Kĩtumi nũndũ kĩthekanĩ vaa nĩvo twĩ na syĩw'ũ ila twenda ũsũvĩa, ve na malĩ ya mĩtĩ ila twaĩlĩte ũsũvĩa, na twĩ ĩvindanĩ ĩthũku ĩla kwĩna ũalyũku wa nzeve, na tũkaendeea na ũlekya malĩ ĩla ĩ kĩthekanĩ yanangĩke, nzeve yĩendeea na ũthũka, na tũiendeea na ũthĩna. Kwondũ ũu, nĩ wĩto tũkũkũlya nĩ kana kĩla ũmwe w'onthe eyumĩe, tũkwatĩanĩe vamwe ĩvindanĩ yĩĩ kũmũ, wĩthĩe nĩtwavikĩĩa kũsũvĩa itheka, o na kũu kwitũ kũikethĩwe na myaki na kũikavikĩe kwanangĩka. Ta vavikĩa kwĩthĩwa vailyĩ ũu, tũkeethĩwa tũsũvĩĩte mawĩkalo maitũ na mothyũlũlũko maitũ. Kuma vaa kaũndĩnĩ ya Masakũ, Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Na twĩsonga na mbee nĩ kana ngwatanĩo ya ene matatũ sya ũkui wa awanda, Matatu Owners Association, MOA, nĩyakũlya silikalĩ yĩthĩwe yĩimakonia nthĩnĩ wa kũseũvya na kũthũkũmĩthya mĩao yonthe myeũ ya malelũnĩ no kana kũete ũũmwe sekitanĩ ya ũkui, o na kũtw'ĩka MOA nĩkũkathĩĩa myolooto ĩĩ myeũ ya mũuo malelũnĩ ĩla yambĩĩe kũthũkũmĩthw'a mbee wa kavindanĩ ka sikũkũ ya Kĩsimisi, yĩweta kũlea kũkonw'a nthĩnĩ wa walany'o ũũ kũthotheea kũthũkũmĩthw'a kwa mĩao yĩĩ kwĩkĩwa vinya maũvalũku na mavalũkunĩ ngalĩkonĩ ya mĩtuo ta kwongeleka kwa ũkolany'a wa ivaki malelũnĩ. Ben Mwaka na ĩlivoti. Ngwatanĩo ya ene matatũ vaa Kenya, MOA, nĩyakathĩĩa myamũlo kauta ĩla silikalĩ ya katĩ yĩendee kũthũkũmĩthya sekitanĩ ya ũkui, na ĩla yambĩĩe kũatĩĩwa mbee wa sikũkũ ya Kĩsimisi na no yĩendee kũatĩĩwa oyu malelũnĩ. MOA yĩweta mĩao na myamũlo ĩĩ kuma kwa mũvĩa wa ũsesei wa nthĩnĩ nĩtetheetye vanene kũtũngĩĩa mũuo kwa kĩlungu kĩnene malelũnĩ. It is a positive step towards reducing traffic violation on our main roads, and we welcome it. As the CS recently stated in a press briefing, it is encouraging to see that they are taking proactive measures to address issues such as speeding, overloading of goods and excess passengers, violating licensed PSV routes, night travel license, operating a PSV without valid license, operating vehicles without valid inspection, installation of unlawful lights, drunk driving, delayed removal of stalled vehicles and other traffic infringements. O na wĩ o vo, ene matatũ aa nĩmaĩĩa mũno kwĩthĩwa ũseũvya wa myamũlo ĩĩ wambĩĩw'e na kũthũkũmĩthw'a mate akonye nĩ mũvĩa wa ũseseĩ wa nthĩnĩ na ũla wa ũseseĩ wa mũuo malelũnĩ, NTSA. As an organization, we are adamant that the government consult with all essential stakeholders to ensure the success of road safety campaign. We agree that the directives are intended to save lives, and I must congratulate all the stakeholders for making sure we had a very successful festive season that registered very low incidents on our road. Nĩtũkwenda mũno tũkwatanĩe vamwe twĩ ta stakeholders, tũseũvye wĩa ũũ witũ na twĩnzye na malelũ mate na ajali, nũndũ wĩa ũũ witũ twenda tũũsũvĩe, ti wĩa wa ũminana. Maineenea na aandĩki ma maũvoo vaa mũsyĩ Nairobi, nĩmaweta myolooto mingĩ ĩla yanenganiwe nĩ Minista Profesa Kithure Kindiki yaema ũsiw'a ĩngĩ yĩendeea kũendeesya mũtuo wa maofisa ma ũseseĩ malelũnĩ kwosa mavaki, na nĩkyo kĩtumi vanaĩle ĩthĩwa na ũneenany'a mbee wa mĩao ĩĩ kũthũkũmĩthw'a. We believe we should be given time before any laws are enacted. It is worth noting that each directive, and we all know, encourages law enforcers to solicit bribes. To take preventive measures against bribery and corruption, we need to ensure that the public officials are held accountable for their action and that there is a transparent system for monitoring and enforcing anti-corruption laws. It is necessary to take time and consult before issuing directive that allow for bribery. Nĩmenda silikalĩ o yĩendee na mũũngamo ũũ wayo wa mĩao myeũ malelũnĩ mbee yambe kwĩtũngĩangĩa na kũvetanga masola ala me nayo ma kũlea kũthũkũmĩthya myamũlo ya koti, na mũno mũno ta ĩsesonĩ ya kũnenganwa kwa mavalũa ma kwĩtĩkĩlya ngalĩ sya akua ii sya awanda malelũnĩ. MOA received a directive from the judiciary requesting that NTSA drops one of the primary condition, which was the certificate of good conduct. We are aware the judgment is yet to be implemented, and that's making it very difficult for those who have complied to obtain legitimate licenses. Before issuing such harsh direction, as an association, we recommend that the government analyze areas where they have failed, address them, and take actions once they have also adhered to what is demanded of them. Ndilivotia vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Twĩ Ilovi nĩ kana nguthu ya ayumbe anyuve kenda kuma kyamanĩ kya ODM na kĩla kĩtongoew'e nĩ Raila Odinga kwĩ ũmũnthĩ nĩmamũthokea President William Ruto vomanĩ nene ya silikalĩ State House mũsyĩnĩ wa Ilovi. Ndambũka ya ayumbe aa yĩũka mĩthenya mĩvũthũ ĩtina wa Raila na ndongoi ingĩ sya Azimio mevo ayumbe aa kũtwaĩĩsya ũmbano kĩwanzanĩ kya Kamũkũnjĩ kĩsionĩ kya Kibra kũleana na ũtongoi wa Ruto. Kũthoka kwa ayumbe aa ĩngĩ kwĩũka ĩtina wa Ruto kũtwaĩĩsya ndambũka ĩlembetanĩ ya Nyanza mwai mũvĩtu, na vala ũnathokiw'e nesa nĩ atongoi ma ODM mevo magavana na maseneta, na vala ũnathanie kũmathũkũma kwa wĩananu, onetha mayamũkũnĩa kula kwa wingĩ ũsakũaninĩ mũnene mũvĩtu. Kavindanĩ kau, ndongoi ya ala anini mbungenĩ ya katĩ Opiyo Wandayi nĩwasya kana kenda asu nĩmekwosewa matambya. Tũisonga na mbee nĩ kana ta nzĩa ĩmwe ya kũmantha ngwatanĩo katĩ wa atongoi ma kaunti ya Meru, mũnini wa President Rigathi Gachagua kwĩ ũmũnthĩ nĩwatwaĩsya kĩkalo na ũtongoi wa kaunti ĩsu, ũtongoi nĩ Gavana Kawira Mwangaza, Seneta Kathuri Murungi na spika wa mbunge ya kaunti ĩsu Ayubu Bundi ovisinĩ wake Harambee House Annex mũsyĩnĩ wa Ilovi. Atongoi angĩ ala mavika kĩkalonĩ kĩĩ nĩ vamwe na mũnini wa spika Ali Mwenda, ndongoi ya ala aingĩ Evans Mawira, ndongoi ya ala anini Mwenda Ithili, mũkũni wa mũtatĩsa ũkalĩkonĩ wa ala aingĩ Jim Muchui, na ũkalĩkonĩ wa ala anini DMK Kiongora. Kũililikanwa kana mũthyanĩ wa mwaka mũvĩtu, amemba ma mbunge ya kaunti ĩĩ nĩmanakũnie kula ya kũmũvetanga ovisinĩ Mwangaza, ĩndĩ atangĩwa nĩ komitii ya amemba 11 mbungenĩ ya Senate. Na mũthya nĩ kana nzama ya kũlũnga mĩsivi na mavisa Kenya Film and Classification Board, KFCB, nĩyaweta ũkunĩkĩli wĩonany'a syana yu nĩsyo syĩ na ũtalo wa ĩũlũ wa mĩtũmĩĩle ya mĩtandao kũvĩta asyai na asyaĩĩsya masyo mĩsyĩnĩ. Ovisa mũnene wa KFCB, Christopher Wambua, nĩwaweta kĩĩ kyumanĩtwe na andũ aingĩ ma ũkũũ wa ĩũlango kwĩthĩwa mate na ũtũĩka ĩũlũ wa ũndũ wa kũtũmĩa mĩtandao, na kĩĩ nĩkĩtumĩte syana mbingĩ iikosa wa kũitongoesya kana kũitaa na ila siũlika mĩtandaonĩ. Nĩ kumana na kĩĩ vala yu nzama ĩĩ yambĩĩsya walany'o wa kũsomethya asyai ũndũ wa kwĩkũnĩa na maũndũ ma mĩtũmĩĩle ya mĩtandao kwa vaita wa syana mbingĩ ila ite na wa kũitetheesya ĩvindanĩ yĩĩ ũtũĩka wa matukũ aa ũtesa kwathũkĩĩka. That parents need to be aware of, so that as they guide their children, they can be able to guide them properly on how to make the best and most out of the internet, instead of having situations where you allow them to see everything. It is the responsibility of the parent to guide the child on how to navigate the internet safely. Now, basically, you can see that today we were launching the Parents Digital Literacy Program to address a gap that we've noticed in the market, where the children are way ahead in terms of technology and the parents are lagging behind. And the reason why we're launching this program, therefore, is to ensure that we bring on board the partners, the parents, the platform operators, so that together we ensure that the children of Kenya utilize the internet safely and navigate those platforms for their betterment, not to their detriment. So that is the step that we are taking. Secondly, when it comes to the broadcast content, we are required by law to examine films that are supposed to be broadcast or distributed across the country, and we usually assign an age-appropriate rating so that we have general exhibition, meaning that that content is good for everybody to watch. It's tripartite discussion between parents, the children and youths, and internet providers, the platform providers. So the most important thing is the use of these services for the betterment of these young ones. We, as a country, we are a digital nation, and we are growing digitally very fast. In fact, among the fast growing in Africa, and we cannot sit back and just demolish internet that it is bad, it is bad, when there are many good things to digitalize and innovate comes with us to help our young ones grow and so empower themselves economically. Na ĩndĩ vau nĩvo ngũvika mũthya wa vilingi wa maũvoo kĩonĩ kya ũmũnthĩ. Mũvea wĩ mwanya kwaku nũndũ wa kũsyaĩĩsya maũvoo maitũ, na ĩndĩ mũvea ũngĩ kwa ala twatetheanĩsya kwaĩlya vilingi wa maũvoo, aandĩki maitũ ma maũvoo kuma isionĩ kĩvathũkany'o, na ĩndĩ tetheesya Mwende ũla waalyũla maũvoo aa kwa nzĩa ya mĩako. Nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, nĩkũendeea kĩwĩoo kya kwaĩla. Tiwa nesa.